Okay naman kami guys. Dito kami dadaan sa kabila. Bisitahin natin lahat ng playground dito. Alis. Ito yung mga dinadaan namin guys. Papakita ko sa inyo yung mga buildings dito. Yung mga mostly apartments. Yung tinitirhan ng mga tao. Flats. Or kwartira. Tapos ito yung mga dinadaanan namin kapag summer. Ito puro green yung makikita ninyo. Puro puno. What do you call this kind of tree? Ito, lipa. Lipa. Lipa yung tawag dito. Ayan, kahit saan may mga puno and bushes. Yan, mga apartments yung mga bahay dito. Mostly. So, magko-cross tayo. Padahal dito. When crossing, guys, kapag, ayan, for example, tatayo kami dito. Tapos mayroong car. Padadaanan ka muna. Ayan. So, malayo-layo yung first playground na pupuntahan natin. Sama kayo sa amin. Walang katao-tao kasi ano ba ngayon? Siguro nasa sila? Mga camps. This year hindi pumunta yung mga bata sa camp kasi kakarating lang namin galing sa Pilipinas. Pagdating dito, punta tayo sa kaliwa, turn to left. Yan, nakikita nyo, puro mga flats lang talaga dito yung mga bahay. Yan, so dire-diretso tayo hanggang doon, sa dulo. Walking lang. Это не то, что плохо, это ужасно. Which one? Tapos dito pala yung place kung saan yung ballet ni Alisa and Sofia, somewhere there. Dire-diretso lang tayo hanggang doon sa dulo. Nakikita nyo, wala masyadong katao-tao, diba? Ito pala yung music school ni Alisa. So, dito na tayo. Dire-diretso lang tayo dyan. Cross tayo sa pedestrian lane. Ayan guys, so nakikita nyo yung mga apartments. Ganyan yung hitsura dito. О, вот еще один замок. Tapos merong police station dyan. Polizia. Let's go cross. Где будет? Нет, он сказал, я буду... Dito tayo punta sa first playground. Вау. Walang tao. Which is good. Tayo guys, puro mga forest yung halos nasa sa paligid. Ayan. Actually, forest na yun dyan. Зачем тут две мусорки? Punta doon. Minsan, pupunta kami dyan para mag-walking sa aso. So, ito yung tinatawag nilang castle playground or zamok. Dito muna kami siguro mga 20 minutes. At ako ay mag-ehersisyo. So, mag-exercise ako dito, guys. Ito. Какая женщина? Я девушка. Женщина с прыщиками. Как тут
жарко, надо снять кофту. И Я просто сказала, что значит и. Вот, так прохладненько стало. Мама, так тихо. so punta tayo sa next playground, guys. Orange playground. Orange playground or planet playground. Я знаю, как... Мама, я знаю, как сделать из фруктов ягод. So, pupunta daw sila sa Dixie. Mayroon daw silang bibilhin. Itong Dixie store. А самая ее любимая сладость это помадка. Да, Я не хочу. Спасибо, что выберу, что ты хочешь. So, dito kami sa next playground, guys. Maliit lang to. So, change plan kami. Hindi na kami matutuloy sa iba't ibang playground. Susunduin kami ni Alexei. Papunta daw kami sa Ratmino para bisitahin yung aso. Ang burol ng aso. Burol. Kung saan niya nilibing yung dati. Antayin natin siya dito. Где кофе сам? Daming plums, guys. Gusto niya daw ng ng plums. Ali. Ano, you go get sliva. Plum. Nilza to da? Da. Hi guys. Punta kami ngayon sa Ratmino. Naantay namin si Alexei dito kasi nauna na kami gumala kanina. So dito namin siya antayin sa playground. Nandun si Sofia, naghihintay kay Papa. А белые волосы это вывез. Давай Punta kami ngayon sa Ratmino. Bibisitahin namin yung aso ni Alex na si Jetta. Ой, а мы что, уже на огороде? Мы огород уже давно проехали. Вон, видишь, поля убивают. Ой, это похоже. Вот тут дорога продолжается справа от нас. Вот туда и все. First, они пешеходный переход в такую машину. Но мы их не So, pupunta kami ngayon sa simbahan. Младше тебя, когда ты Magbibigay kami ng mga old clothes ng mga bata. Я еще помню, когда она была конюшней. Да? Dito may mga bahay, tanong dito.
Это Ратмина, Алис. Есть такие. Вот сейчас мимо одного проехали. Последний старый деревянный дом So, остался. ito yung mga damit na dala-dala namin. Isang sako. Той слепой, который. So, pupunta muna kami sa river. Maliligo daw si Alexei. So, iniwan muna namin yung kotse doon. Malapit sa church. Tapos kami, sasamahan muna namin siya maligo. Malamig guys, pero medyo malamig. Pero siya kasi wala siyang pakialam malamig o hindi. Ang ganda ng ano dito. Tichkina Stalovaya. Stalovaya means dining hall para sa mga birds. So, hindi ko alam, mayroon palang daanan dito. Which is good. Я вот закончил 11 класс, а учился 11. Я знаю. Ito yung river. Dito si Alex maliligo. И после поступил в школу еще до этой реформы. Это уже было. Скупался. Он на нашем пляже купается. И на Волге или на Дубне. В всяком случае здесь, в нашем течении Волги, не глубоко достаточно. Может, где-нибудь под Самарой. Папа, что насчет тебя? Аккуратно, пап. В этом сегодня, может, да, точно не поедем. Пап, главное на рыб не наступи. Там куча совсем малюсеньких. И больших вот тоже. Огроменная. Такая травинка, и на ней я не могу камни найти. Вон, Алиса, вон тут рыб. Вон. Там, я смотри. Не могу камни найти. Песком. Вот тут вот. Вот сюда кидай. До всего размаху. Вот тут. Почти. Надо будет чуть левее. Песок наготове. Я насколько могу, настолько... Вот тут. Насколько могу, настолько ближе подойду. А, чуть ближе надо было. Давай. Вот тут вот. А, дальше. Я попали. Ой, ты уже до туда доплыл? Ну, не буракай, конечно. Привыкаешь быстро. Вначале кажется, прям совсем. Нет, Александр. May nakita akong lizard. Я лучше вот тут буду. Ayan. Я уже два. София, вон какие... Ну да, у нас в покупном камне попадается. Какой-то там уголь. Pugaya. Вот, София, вот тут маленький кусочек. Вот. You can bring it home, Alice. А в чем? Так просто, оно же капать будет. Капать? Да. У тебя есть какой-нибудь пакет? У папы есть пакет из У полотенца. меня пакет тут. Узон А. такой. Конфеты. Можно их доесть. А, да, положить точно. сюда. Придется лаком специально покрывать, чтобы из этого пить. Которого у нас нет. Я добычу чашка. Puntahan namin dito yung ano, place kung saan nilibing ni Alexei yung ano, yung aso niya dati. Umuulan na guys. Ayan siya guys. So dito siya nilibing.
Ay, ang lakas ng ulan. Hindi na siguro kami magtatagal. Nakuha ni Alexei yung mushroom. На. Вот видишь дождь? Интересно, мы найдем этого проволочного червя? Вот это, по-моему, они не попадают. Я хотела бы на него взглянуть. Дальше леса пойдем, что ли? Если дождя